O ges i geni yn Dyffryn Clwyd ar tyddyn bach yn godre Wel Fenlli yn Tu Nain a Taid. A dwi'n medru ei ddeud mewn ffordd, dwi wedi byw yn yr adran amaeth a wneud yna fo ar hyd fy oes o diwrnod ges i'n geni. A dwi'n hyfforddi cnifio ers pan o'n i'n 45. Fes i lawr yn y sioe frenhinol yn cystadlu amryw o weithiau dros yr grwpiau ffermwyr ifanc i ddechrau. Mi oedd yr pencampwriaeth byd yn digwydd bod rhyw 2010 oedd i o hynny ohono'n eithriadol ac bod yn gysylltiedig â hwnnw oedd o'n wych dweud y gwir. Ni'n byw yn Llanerpwll, mae'n hwylus no, mae gennym ni bob peth ydych chi isio, fel mae gennych chi fedygfa, mae gennych chi fferyllfa, mae gennych chi becws i lawr, mae hanner canllad o'n hi fi, mae'n siop fach leol no. Mae ffermydd yn ymyl y siopau fferma yn cynnyrch leol. A mae heini'n bwysig, os dyn ni'n cefnogi hynny, mae rai gynnwydwy am mynd ei gefnogi cynnyrch lleol. Wel, mae'r pleidleisio yma, mae hwn yn bwysig ar ben ni gyda. Chymod, beth rydym rhoi bai a os di pethau ddim yn mynd yn ffordd ni, os dyn ni ddim yn pleidleisio. Mae hynny, mae'n meddwl am pen mae rhywun eisiau pleidleisio. Dod i roed y dwi yno fo, dych chi'n meddwl mwy wan am be mae'r merched neu'r genod neu'r bobl chi wedi fagu yn beth sy'n digwydd iddyn nhw a hefyd i plant nhw i wirion a wirionesau nhw beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol.